สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ lehˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ga laˇ peuˬ k'o, ga laˇ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ a ciˉ feu laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ a ciˉ g'a ga chehˇ taˍ laˇ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le, teˇ g'aˇ le le. YouTube paˇ awˬ maˇ k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la aw le naˍ. Mehˆ kehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'awˆ taˆ e laˇ nawˇ. Oˇ, 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ la oˬ ve law mehˍ le, 108 g'aˇ gaˬ la oˬ law mehˍ. Face, YouTube paˇ awˬ le, YouTube paˇ awˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e oˬ ceˇ, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma pawꞈ gaˬ la oˬ laˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ. Mvuhˇ kaˆ shehˍ ma gaˬ la oˬ laˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gawˬ daꞈ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ gaˬ la oˬ laˇ. Teˇ maˬ e viˉ teˇ k'o maˇ kaˆ mawˬ le, a ciˉ cehˇ gawˬ ve ceh. A ciˉ ciˉ ca gawˬ la ve ceh mehˍ, kaˆ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ maˇ chehˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo law haꞈ yuˬ chehˇ ve naˉ le chi teˇ hkui. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ kaˇ kaˇ te leh ngaˬ hk'a ngaˬ naꞈ uˉ te k'ai k'o, awˬ bon maˇ gaˬ le. Awˬ bon maˇ gaˬ mehˍ. Yaꞈ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ chaw paˇ oˇ paˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve, shaˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ lawn k'o, ceˇ haiˇ awˬ meh suhˉ awˬ le, ceˇ haiˇ awˬ maˇ gaˬ law meh suhˉ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Nuˇ awˬ vaˇ viˇ le, vaˇ viˇ teˇ caˆ naˉ le nuˇ awˬ คนสวย k'oˆ ve le hkuˇ suhˉ awˬ caˬ suhˉ ca kuiˬ awˬ te awˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon shawˉ awˬ hkawꞈ nyi k'o bon maˍ ve ceˇ, caˬ suhˉ ca kuiˬ awˬ naˉ. Nuˇ awˬ hkuˇ suhˉ awˬ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˆ tsuhˇ naˆ yaweh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ caˇ awˬ ma na, awˬ caˇ awˬ ma na ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, nuˇ awˬ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ nuˇ awˬ mawˬ, shawˉ pawˍ ceˇ shawˉ awˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi nuˇ awˬ mawˬ daꞈ le, hkuˇ suhˉ hk'a awˬ nuˇ awˬ mawˬ daꞈ mehˍ. Hk'e te leh hkawꞈ nyi htaˇ k'awꞈ la tuˬ yoˬ le. Sha g'uˇ teˇ poˬ caˬ suhˉ awˬ caˉ k'o k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le hpehˇ yaw bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ loˍ ve law k'o, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ te daꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nuˇ awˬ vaˇ viˇ teˇ caˆ le nuˇ hkawˇ naˉ taˆ la tuˬ yoˬ. A pi teˇ g'aˇ yaꞈ naˆ awˬ gaˬ k'o, a ciˉ hto a k'oˆ laˇ ve, yawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ maˇ k'awꞈ nawˇ k'oˆ ma le. A pi teˇ g'aˇ shawˉ awˬ k'o a ciˉ k'awꞈ te laˬ laˇ mehˍ le. Nuˇ hpawˇ taˆ la k'o, yaꞈ บ้านย่านาง teˇ taw gaˬ k'o, yawˇ a tcuhˉ kuˬ laˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ bon te leh le a pi nuˇ awˬ ย่านาง hpawˇ chehˇ a ve law k'o, โทรศัพท์ a tcuhˉ k'awꞈ te a laˇ mehˍ le ngaˬ nawˬ ve เบอร์ luˇ sheˍ-oˬ k'oˆ ma. Yawˇ hk'a dehꞈ hk'a nawˉ e te leh a tcuhˉ hto laˇ k'oˆ laˇ ve le. ย่านาง awˬ hk'aˆ gaˬ k'o naˉ le nuˇ, วิกฤตใหม่ na awˬ nuˇ na awˬ le. A cuˬ ci taiˍ kuiˬ yaꞈ k'awꞈ hpawˇ naˉ, a pi teˇ g'aˇ le yawˇ k'oˆ laˇ ve, nuˇ hpawˇ taˆ la k'o teˇ peu-eˬ a tcuhˉ k'oˆ laˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ yawˇ เบอร์ kaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ k'awꞈ luˇ sheˍ-oˬ k'oˆ ma. Awˬ bon te leh a pi nawˬ โทรศัพท์ a tcuhˉ k'awꞈ te a laˇ mehˍ ngaˬ chi luˇ e puiˉ jaˇ. Maˇ dawˇ nawˇ mehˍ le hk'e k'o nuˇ awˬ, hoꞈ maˍ shaˉ hpawˇ taˆ e ve, hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ taˆ e ve le, nuˇ awˬ ย่านาง hpawˇ taˆ e ve nuˇ, naˆ awˬ hk'a gaˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ tiꞈ daꞈ leh le hpehˇ yawˇ teˇ hpaˍ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ tiꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Sehˆ ha leh 18 g'aˇ gaˬ la-oˬ law, YouTube paˇ awˬ, Facebook paˇ awˬ teˇ peu-eˬ, nyi nyi shaˍ le Facebook paˇ awˬ maˇ mawˬ heˆ mehˍ. Teˇ peu-eˬ sheˍ le Facebook paˇ awˬ kaꞈ 600 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ ve law vaˬ. Yaꞈ nyi kanˉ jehˇ ve awˬ nyi le, yaꞈ nyi kanˉ jehˇ ve awˬ nyi. Ciˇ maiˍ tuˬ nuˇ tuˬ shaˆ htawꞈ ca geuˆ-oˬ laˇ. Chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ le, yaꞈ nyi awˬ วันปิยมหาราช hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ k'oˆ ve naˉ le, chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ceh naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share naˉ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ วันปิยมหาราช k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ taˍ veu laˇ leh chi teˇ hkui uˉ peunˍ chehˇ ve 10 g'aˇ hk'a gaˬ le 10 g'aˇ hk'a gaˬ. Ngaˬ hui teˇ co-e peuˬ teˇ co-e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10 co-e gaˬ ve yoˬ le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ uˉ peunˍ laˬ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi le วันปิยมหาราช k'oˆ ve, yawˇ lehˬ le ngaˬ hui oˇ htaˇ law k'o chaw kaꞈ to nuˇ to shaˆ hk'e le vuiˬ daꞈ ve k'oˆ ma le ธาตุ k'oˆ ve awˬ ceˬ g'a te ve naˉ le, shu awˬ ceˬ g'a te ve, oˇ hk'e ve htaꞈ yuˬ poˬ aˉ laˇ paˍ hpehꞈ ve le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le lawˬ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ-e chehˇ-oˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ, shaˍ teꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ a ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, le g'a g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve mehˍ le. Yaꞈ k'aw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 23 nyi, yaꞈ nyi awˬ le nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, neˇ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'aˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ, chi maˇ heˆ piˇ k'o chi maˇ heˆ g'a ve naˉ le. Chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te k'o oˇ hk'e g'a ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh teꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ le, hk'aˬ maw maˇ heˆ mehˍ le, g'a chehˇ maˇ jaˇ kaꞈ teˇ ha hk'awꞈ hpaˆ yoˬ le. Hk'e k'o, coˇ coˇ taiˍ taiˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le, neˇ hui maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ shu neˇ hui htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh teꞈ mehˍ. Leh le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ le, ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve 23 nyi taˍ leh 26 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ heˆ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lawˬ k'o le mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ chi ma maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ ภาคอีสาน taˍ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuhˬ teˇ taw mvuhˇ yeˬ awˬ ta mvuhˇ haw gawˬ ma k'awꞈ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ le, teˇ kaꞈ teˇ ti a ciˉ cehˇ ca cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ yawˇ yaꞈ la taˍ ve tehˆ g'a ve awˬ le 17 taˍ leh 23 องศา tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ-oˬ mehˍ gawˬ ve ceˇ maˇ heˆ-oˬ law le, 9 taˍ leh 15 องศา tehˆ g'a ve ceˇ. Le hawˬ chi hawˬ moˍ ve awˬ shaˉ hkehˇ la-oˬ mehˍ le, taˇ vaˇ kaꞈ 29 taˍ leh 34 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yoˬ. Peuˬ taˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ ti a ciˉ cehˇ ca cawˬ leh mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ loꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ. Le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ gawˬ la-oˬ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuhˬ teˇ taw kaꞈ mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ loꞈ la leh teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ cawˬ ceˇ. Le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ la leh le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma a ciˉ ciˉ meuˆ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ, 70% hk'e behˬ hoˆ taˍ law le. Kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ le a ciˉ ciˉ gawˬ la-oˬ ceˇ. Le chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ leh shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ taˍ cawˇ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, laꞈ tcuh laꞈ haˉ naˉ le hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ le miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui heuˆ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ k'ai tuˬ ve mawˇ hawˇ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ vuiˬ keu hpoˆ a laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa 29 nyi htaˇ taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ ve teˇ moˍ naˉ le, teˇ pawˆ kaꞈ คนละครึ่ง awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ลงทะเบียน k'ai taˍ ve kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le k'awꞈ la oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ meh k'awꞈ la oˬ k'o naˉ le, g'a maˇ g'a ve awˬ meh k'awꞈ la peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, 16 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ g'a ve htaꞈ pa taw le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ kaꞈ ลงทะเบียน leh สมัคร ve maˇ law le คนละครึ่ง plus kaꞈ, hk'e k'o 29 nyi htaˇ taˍ yehˇ k'ai g'a ve ceˇ le คนละครึ่ง chaw hpu baꞈ g'a keu ve mehˍ le. Hpu baꞈ maˇ keu keh te maˇ g'a le, aˬ ma te le oˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ve โครงการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o mawˇ hawˇ keu saiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ le, mawˇ hawˇ keu saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ vuiˬ keu leh gu hehˇ a ve naˉ, โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ mawˇ pa la ve aꞈ le, gu hehˇ a ve ceˇ le. Laiˉ saiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ feu maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ mawꞈ k'aw hk'e cawˬ ngaˉ laˇ ve le. Sa taˇ paˇ ve kaꞈ hk'aˬ feu kaꞈ maˇ gaˬ heˆ le, yaꞈ k'aw kaꞈ mawꞈ k'aw ngaˉ laˇ oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ ลอยกระทง pawehˇ le te k'ai tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ gu hehˇ chehˇ awˬ mehˍ. G'oꞈ tehꞈ tuˉ ve tuˇ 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 g'a kaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le g'oꞈ tehꞈ teˇ hpaˍ tuˉ ve kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ chaw mawˇ kaꞈ shaˍ teꞈ maˇ te k'o, g'oꞈ tehꞈ poˆ a laˇ k'o laꞈ sheh poˆ chiˆ la ve mehˆ shiˍ kaꞈ cuˇ e la ve naˍ paw kaꞈ pawehˇ e la ve mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ teꞈ taˍ mehˍ. Hk'e k'o le shaˍ leuˉ leh kaꞈ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า tuˉ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ a loˬ kawˆ jaˇ le. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า le poˆ puiˉ ve law mehˍ. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o awˬ lawn sa taˇ chi ve awˬ hk'aw lo le g'a mawˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ le nuˉ, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า le teˇ hpaˍ law k'o, haˍ htaw hpawˇ loꞈ k'uˉ hk'aw keu a ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o laꞈ sheh yuˬ leh dawˬ a te chehˇ ve, teˇ hpaˍ law k'o dawˬ chehˇ ve le. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า hpawꞈ chi poˆ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma ไฟฟ้า keu a ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw kaꞈ luˬ le, teˇ hpaˍ laꞈ sheh kaꞈ chiˇ e, teˇ hpaˍ law k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า aˬ miˍ suhˍ lonˉ poˆ ve hk'e le te a laˇ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve ceˇ mehˍ le. K'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ kaꞈ tsuhˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ taˇ ca yuˬ mehˍ le. Ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ le 2015 hk'awꞈ taˍ leh 2017 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shuˉ liꞈ ไฟฟ้า poˆ chiˆ ve chaw naˉ le, 164 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Oˬ le jaˇ law mehˍ le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi kaꞈ. Hk'e k'o shuˉ liꞈ ไฟฟ้า tuˉ dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le, luˬ ve seˆ ve nehˉ hui geh maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ taˇ teˇ lawˬ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo lehˬ คนละครึ่ง plus le mawˇ hawˉ paˍ saiˍ teˇ hpaˍ yehˇ maˇ g'a ve, hpu guˇ piˍ ca maˇ mawˬ ve, ถุงเงิน ca maˇ mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ leh le เจ้าหน้าที่ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a te laˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Mawˇ hawˉ paˍ naˉ le mawˇ hawˉ paˍ saiˍ teˇ hpaˍ hpaw gaˇ ve chaw le โครงการคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo pawˇ leh mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le pa haˉ cawˬ leh ลงทะเบียน maˇ g'a ve law k'o ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ laˇ ceˇ, เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ chehˇ leh g'a ga te laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo pawˇ leh mawˇ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu mawˇ vuiˬ caˇ paˍ maˇ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui kaꞈ mawˇ hk'a caweh hawˇ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le teˇ lawˬ k'awꞈ k'ai shaˍ. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le shu maˇ te tcuh law mehˍ. Le Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve kanˉ htaꞈ shu maˇ te tcuh law le baꞈ maˇ cawˬ ve แรงงานต่างด้าว le ngaˬ hui Htaiˇ chaw ve kanˉ veh ve shawˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma laꞈ suhˍ k'uˉ te ve chi kaꞈ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ law le. Hk'e k'o ตม. naˉ g'aꞈ chaˍ leh g'aꞈ hpeh ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง teˇ taw hpawˇ mehˍ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te caˇ chehˇ ve naˉ le, laꞈ suhˍ k'uˉ te ve, laꞈ suhˍ k'uˉ shiˉ shehˆ ve te ve ceˇ le. Chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ve kanˉ ceˇ mehˍ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kanˉ ca ga caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ ceˇ. Hk'e te leh le yuˬ ve ceˇ mehˍ le, paw liꞈ meh liꞈ aꞈ kaꞈ a yiˇ te leh oˇ te la paˍ htaˇ hk'a geh kaꞈ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve kanˉ k'o le, Htaiˇ chaw ve kanˉ k'oˆ ve mehˍ le, kanˉ kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw te caˇ k'ai tuˬ ve kanˉ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw baꞈ maˇ cawˬ ve le, kanˉ ca ga caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ baꞈ leh ngaˬ hk'a dehꞈ te loꞈ la kaꞈ naˉ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw kanˉ teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui maˇ g'a te mehˍ le. Hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mawˇ hawˇ ve saiˍ hpaw ve maˇ k'oˆ le. Hk'e te leh laꞈ suhˍ k'uˉ te ve awˬ kiˇ shawˍ ve saiˍ hpaw ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ law le. Htaiˇ chaw ve kanˉ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ yuˬ g'a awˬ mehˍ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw ve kanˉ teˇ hpaˍ yuˬ te ve htaꞈ pa taw le, a yiˇ te ve naˉ le. Hk'e k'o le, ngaˬ hui แรงงานต่างด้าว teˇ moˍ naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ ca te caˇ la ve law k'o, Htaiˇ chaw ve kanˉ htaꞈ le maˇ g'a te law mehˍ le, shu yuˬ ve law mehˍ, ตม. yuˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ shu ca hk'awˇ taˍ paˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw le gaˬ la ve k'oˆ ma le. Taˍ paˍ maˇ cawˬ k'o shu hk'e taw taw maˇ suhˍ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ le taˍ paˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ le. Chi kaꞈ kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh k'oˆ laˇ k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a hiˉ te k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ k'ai shaˍ le. Oˇ htoˇ le chi teˇ hkui แก๊ง call center le, a laˬ hk'e hkawꞈ ha g'aˇ ceˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ แก๊ง call center, แก๊ง call center te caˇ chehˇ ve KK Park k'oˆ ve ceˇ le. Nuˇ yawˇ hui kanˉ ca ga caˇ ve naˉ le. Hk'e te leh po htoˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ ca vaꞈ taꞈ hpawˇ k'awꞈ la ve le, po htoˇ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo shu g'aꞈ hpeh ve ceˇ mehˍ le, แก๊ง call center g'aꞈ hpeh ve htaꞈ pa taw yawˇ hui hpawˇ k'awꞈ la ve le. Htaiˇ miˬguiˬ paˉ hpawˇ loꞈ la ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ suhˍ kaꞈ lawˇ e loꞈ la ve le, iˉ kaˆ mehˆ naˉ meuˇ e hpawˇ suhˍ kaꞈ hk'awˇ loꞈ la ve hk'a biˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ แก๊ง call center g'aꞈ yuˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw hpawˇ ve kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ ceˇ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ law ceˇ mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ kaꞈ shu a yiˇ te chehˇ ve mehˍ le, แก๊ง call center htaꞈ le hpawˇ ve po htoˇ le shu g'aꞈ hpeh a laˇ leh hpaw a laˇ ve naˉ le maˇ chehˇ hpehꞈ-oˬ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hehˆ paˍ teˇ hpaˍ geh awˬ hpu maˇ g'a shu le. Maˇ heˆ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ hpu laiˉ ha laˬ le awˬ hiˉ awˬ meunˍ laˬ shu k'ai-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Hiꞈ leh hiꞈ caˇ paˍ hiꞈ caˇ k'ai piˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi beuꞈ chaw, chaw yaˇ chaw mehˆ hpfuhˇ shiˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ nyi ma hk'aw lo le hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ daꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ, teˇ law peuˬ teˇ law k'ai shaˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw le Kaoˍliˇ ca guˇ e ve aꞈ, peuˬ laˇ htaˇ teˇ g'aˇ law k'o dawˆ pehˍ piˇ law k'oˆ ma. Hk'e te leh Kaoˍliˇ chaw nawˬ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca guˇ leh k'aˇ ve le, k'awꞈ la gaˇ ve k'awꞈ la maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve law ceˇ le. Chi teˇ hkui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ naˉ le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo แก๊ง call center scammer teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve awˬ lawn k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e te leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ ma mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ le moˉ a hpeu mehˇ sawꞈ จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ yawˇ hui bawˆ daꞈ ve ceˇ nawˬ miˬ yaˇ vaꞈ diꞈ teˇ taw hpawˇ. Hk'e te leh awˬ naˆ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ loꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. A loˬ le, yawˇ hui miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ paˇ awˬ bawˆ daꞈ laˇ ve chaw chaw paˇ awˬ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le awˬ lawn te daꞈ chehˇ ve le, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e maꞈ bawˆ daꞈ leh naˆ muiˬ naˆ suhˍ le, mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ cawˬ paˉ oˇ paˉ maˇ g'a loꞈ la tuˬ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ ve mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ kaꞈ paˆ e ve ceˇ le, naˆ suhˍ te te ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ อำเภอแม่สอด le จังหวัดตาก teˇ taw miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, maꞈ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ naˆ suhˍ teˇ hpaˍ ce gaˬ la ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nawˬ Taiwan hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, vaꞈ geh awˬ le vaꞈ naˬ beuˬ gaˬ ve law ceˇ le. โรคอหิวาต์แอฟริกา k'oˆ ve vaꞈ geh awˬ mawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ ceˇ mehˍ Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh chi teˇ hkui vaꞈ shaˍ le Taiwan mvuhˇmiˬ naˉ le โรคอหิวาต์แอฟริกา chi teˇ hpaˍ vaꞈ naˬ beuˬ gaˬ ve htaꞈ pa taw 195 hkeh dawˆ pehˍ leh teˇ pawˆ teˇ miˬguiˬ hk'aw duˇ tuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, vaꞈ geh awˬ vaꞈ naˬ beuˬ gaˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon faˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, vaꞈ g'aˆ geh awˬ kaꞈ naˬ beuˬ g'aˇ hteꞈ gaˬ chehˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o chaw yaˇ kaꞈ naˬ beuˬ gaˬ chehˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ vaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, vaꞈ naˬ beuˬ gaˬ leh suh ve hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ vaꞈ awˬ hk'aw lo a naˍ naˬ beuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve awˬ le meuˇ law k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ g'a suh la ve mehˍ le. Caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o, vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ teˇ caˇ le, aˬ ma shaˍ teˇ hpaˍ teˇ caˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te meh le caˇ le, maˇ meh meh taˇ te caˇ le. Awˬ a naˍ awˬ pfuhˇ ma chaw le chiˇ cuˇ e ve aˬ miˍ hk'oˆ taiˍ piˇ a law k'o le suh ve ceˇ. Hk'e k'o, maˇ g'a dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, hk'a dehꞈ te meh le caˇ le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ caˬ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve le, shaˍ puiˉ vaꞈ shaˍ cawehˇ te kaꞈ hk'a dehꞈ shaˉ meh le caˇ le. Chehˇ shaˍ cawˬ shaˍ hpawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o, maˇ chehˇ shaˍ laˇ k'o le, neˇ hui hpu shi hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ ha lehˬ le nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, nawˬ Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le vaꞈ naˬ beuˬ gaˬ chehˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ yaꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh shu hpeh k'ai leh naˉ dawˆ pehˍ ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo แรงงาน naˉ le กระทรวงแรงงาน hpawˇ ve รัฐมนตรี kaꞈ awˬ to yuˬ hk'awꞈ veu laˇ leh le yehˬ k'a htaꞈ piˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ daꞈ chehˇ ve maꞈ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve maw jaˇ awˬ le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Russia mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ jehˇ g'a heˆ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le naˍ paw mehˆ suhˍ hpaw leh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le info k'oˆ ve naˉ le, info teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve le hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o nawˬ hui dawˇ nawˇ laˇ กันจอมพลัง le, chi kaꞈ awˬ lawn bvuhˬ jaˇ mehˍ le hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn nawˬ hui le awˬ le ca g'aꞈ na nyi mehˍ le awˬ lawn k'o hk'aˬ hpawˇ yoˬ naˍ maˇ heˆ naˍ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a le awˬ lawn k'o, awˬ shehˍ hpaˇ toˉ k'o suhˍ tuˬ yoˬ le hk'aˬ hk'e te a kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te a ve law k'o teꞈ chiˉ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le chaw yaˇ lehˬ le. K'o chi kaꞈ naˉ chi teˇ ceuˬ online hpawˇ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ca g'aꞈ na nyi le chi beuꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ kaꞈ le maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve laiˉ ceuˬ teˇ g'aˇ te k'o teˇ g'aˇ g'aꞈ hk'aiˉ ve le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu te leh te maˇ g'a kaꞈ shu aꞈ hk'aiˉ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'o, hkawehˉ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. A loˍ hkawehˉ ve chi lehˬ le daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Hkawehˉ ve nyi ma hkawehˉ puiˉ ve awˬ hk'aw lo lehˬ luˬ tuˬ seˆ tuˬ tiˉ hpoˆ a ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hpfuhˇ gaˇ ve law k'o, nyi ma hkawehˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ cawˬ piˇ le. Nyi ma leh shu aꞈ maˇ hkawehˉ a laˇ k'o le, neˇ hui ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve shaˍ taˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui shaˍ taˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, AI k'oˆ ve chi kaꞈ le, a loˍ le chi teˇ hkui loꞈ la ve hehˉ jaˇ ve yoˬ. AI mehˍ Laˇ hu aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te laˇ puiˉ ve k'oˆ ma chiˇ beuꞈ ve awˬ yanˇ le. A loˍ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le, a ma te le k'oˆ k'o, AI chi le te puiˉ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, aˬ teˇ hkui shu naˍ mvuhˇ naˍ taw neˇ hui ve awˬ ha yuˬ leh ca te k'ai laˇ kaꞈ le, a loˍ fuiˍ maˇ g'a mehˍ le awˬ tehˬ ve leh AI kaꞈ a loˍ hk'a shuˍ shuˍ te g'a ve law le chiˇ beuꞈ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o, le ngaˬ hui yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ shaˍ tiꞈ g'a te ve tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ, TikTok hpawˇ te leh kaꞈ le ngaˬ hui chi beuꞈ WeChat k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le, liꞈ guiˇ ve awˬ hk'aw lo le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย พรบ teˇ hpaˍ cawˬ ve le, naˍ mvuhˇ naˍ taw teˇ hpaˍ ca te kuiˬ shu aꞈ ca k'oˆ ca hk'aiˉ ve kaꞈ le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le, shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. A lo yaꞈ nyi chi awˬ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ leh naˍ maˇ suhˍ le, shaˍ taˇ kaꞈ hk'e ma ma maˇ cawˬ maˇ law mehˍ le. Shaˍ taˇ chi ma ma maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ le hpawnˬ daꞈ chehˇ ve le. A lo yaꞈ nyi hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo GBC k'oˆ ve awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˇ yaꞈ k'oˆ daꞈ ve ceˇ le. Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˉ k'oˆ daꞈ teh a ve, naˆ muiˬ naˆ suhˍ hehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˬ tcuhˉ awˬ le maˇ yuˬ teh k'oˆ ve naˉ, aˬ miˍ suhˍ puˆ tuˬ kaꞈ maˇ yuˬ teh k'oˆ ve naˉ hk'e te leh, scammer le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ kaꞈ chaw pawˆ pawˆ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ le pawˇ daꞈ leh yuˬ baˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o miˬ tcuhˉ hpawˇ pa haˉ cawˬ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ jehˇ a veuˬ k'oˆ ve le. A lo k'oˆ daꞈ ve hk'e le hk'a dehꞈ te g'a ve k'o daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ daꞈ ve hk'e le maˇ te g'a ve law k'o le, yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ yanˇ le le kaꞈ laꞈ caˉ yehˇ leh yaꞈ daꞈ ve lehˬ maˇ daꞈ le. Laꞈ caˉ yehˇ a laˇ k'o lehˬ, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ gaˬ le Kaˍbuˍchaˍ chaw maˇ bawˆ daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˍ kaꞈ kaꞈ te leh jiˬ tcuh kaꞈ le awˬ leh meuˇ law k'o Kaˍbuˍchaˍ chaw ka tiꞈ shaˉ caˆ maˇ yeˬ laˇ ve a k'oˆ le le te haꞈ jaˇ le. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve a k'oˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ le k'awꞈ te k'oˆ e teˇ ceuˬ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ le faˍ heˆ ve yoˬ le. Maˇ faˍ k'o maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ le shu maˇ g'a yaꞈ tuˬ awˬ pon g'a faˍ ve mehˍ le. Peuˬ aˉ leh กรมการข้าว hpawˇ kaꞈ le, cawˬ hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ te leh neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo สหกรณ์ hpawˇ kaꞈ le caˬ suhˍ teˇ hpaˍ taˍ vuiˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 11 ha pa le shawˉ 1 ha pa taˍ vuiˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o caˬ suhˍ awˇ laˬ tan hk'e vuiˬ tuˬ dawˇ law a ve ceˇ. Hk'e te leh caˬ suhˍ hpfuhˇ lehˬ le 1 tan ve awˬ hk'aw lo 12,000 awˬ hawˉ maˇ yawˇ tcuh ceˇ. Le haꞈ vuiˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le awˬ lawn k'o, caˬ suhˍ hpfuhˇ yawˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, hk'a biˇ ehˍ heuˆ la ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ puiˇ cawˬ ve k'oˆ ma le, kanˉ ga ve g'aˇ hpfuhˇ miˬ hkuiˇ puiˉ hpfuhˇ caꞈ teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ le peuˬ maˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, กรมการข้าว hpawˇ le, รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ hpawˇ leh กรมการข้าว hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ chi teˇ hpaˍ le caˬ suhˍ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ suhˍ tawˆ e g'a hawˇ leh le, awˬ ba mvuhˇmiˬ hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ loꞈ la tcuh ceˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw, le hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ pawˇ ve chi lehˬ, awˬ ba mvuhˇmiˬ ve mawˇ yuˬ loꞈ la tcuh leh le, hawˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve mawˇ jeˬ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui le รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร hpawˇ kaꞈ yawˇ hui k'oˆ ve naˉ, le awˬ ba mvuhˇmiˬ hpawˇ ve mawˇ le muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ maˇ yuˬ loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi a ve teˇ yoˬ le k'oˆ a ve hk'e le, teˇ g'aˇ naˍ maˇ teˇ g'aˇ naˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve law k'o le, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o shu mvuhˇmiˬ awˬ ve maˇ yuˬ loꞈ la tcuh leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve ceh teˇ g'aˇ hteꞈ vuiˬ a laˇ k'o naˉ le, mawˇ teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ jaˇ laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ taˆ la ve. Hk'e k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ huˉ yiˍ g'a chehˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ teˇ chi teˇ ha pa, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ te leh neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'a gaˬ, caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le teˇ tan ve awˬ hk'aw lo 12,000 baꞈ awˬ hawˇ maˇ yawˇ tcuh ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ le ponˬ laˬ taˉ htaˇ, teˇ tan ve aꞈ hkawꞈ hiˉ suhˍ hiˉ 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 kaꞈ gaˬ paˆ k'oˆ ma le, a lo yawˇ yaꞈ la jaˇ ve naˉ le. A lo hk'e te laˇ k'o, ti mi te paˍ teˇ hpaˍ ti mi te k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ ve le, hkeuꞈ leh awˬ maˇ g'a caˇ ve law k'o le, a shu kaꞈ maˇ te gaˇ le. Hkeuꞈ a laˇ k'o le, a shu kaꞈ maˇ g'a caˇ k'o maˇ te gaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hkeuꞈ ve awˬ hk'aw lo le g'a caˇ ve law k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve mehˍ le. Awˬ mehꞈ g'a cawˬ ve naˉ le, awˬ puiˇ cawˬ ve hk'a shuˍ awˬ mehꞈ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ mehꞈ maˇ cawˬ k'o, aˬ ma te te-o le, te te kaꞈ maˇ g'a caˇ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le chi teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma aˉ hk'aw k'oꞈ e te ve le, kanˉ hpehˇ aˉ leh le, a loˍ mawꞈ htawꞈ a tcuhˉ g'aꞈ gehˬ ve law ceˇ hk'e te leh kaˆ htiˍ ve ceˇ. A loˍ shaˉ hk'aˬ nyi chi suh ve ceˇ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Hk'e taw taw taˇ g'aꞈ gehˬ piˇ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, g'aꞈ gehˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca htiˍ daꞈ ve law k'o kaꞈ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ maˇ oˉ te paˍ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, awˬ miˇ ma chaw haˉ maˆ k'ai piˇ leh, yawˇ teˇ nyi ma luˬ leh k'awꞈ piˍ nyiˇ suh law ceˇ. Oˬ, chaw yaˇ kaꞈ hk'e taw taw kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e law le. Yawˇ ca k'ai k'o awˬ suhˉ k'awꞈ ca kaꞈ hpehꞈ-aw le. Hk'e taw taw a shu yawˇ awˬ to le suh tuˬ taˇ te le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ le, chaw yaˇ chaw a shu yawˇ awˬ to maˇ haꞈ ve law k'o shu aꞈ haꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chi ve aꞈ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui g'a haꞈ ve mehˍ le. Neˇ hui awˬ to neˇ hui maˇ haꞈ ve law k'o nyi le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ suh tuˬ teˇ hk'ehꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ te k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ kawˆ jaˇ le, chi teˇ ceuˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la geh heꞈ ve htaꞈ pa taw, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh kaꞈ naˉ ve le. Hk'e k'o, yehˬ ciˍ yehˬ jaˇ awˬ kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te nyi haꞈ shaˉ chehˇ mehˍ le. A loˍ, sa taˇ chi teˇ law le nyi ma suhˍ kaꞈ heuˆ jaˇ le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi k'oˆ ma vuiˬ le, haˉ vuiˬ k'oˆ laˇ le, งูเห่า le. Oˇ ve htawˆ ve htaꞈ pa taw suh ve ceˇ le. Awˬ pi aꞈ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ceˇ k'oˆ ma โทรศัพท์ te leh le, awˬ haiˬ naˉ le awˬ pi aꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve le, awˬ pi na piˇ ve nawˬ a pi aˉ haꞈ leh k'oˆ leh na piˇ ceˇ k'o, awˬ haiˬ le awˬ haiˬ k'oˆ ve, awˬ pi aꞈ haꞈ ve teˇ yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh โทรศัพท์ k'awꞈ po htoˇ vuiˬ htawˆ laˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ le teˇ hkui gaˬ leh awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ ceˇ le. Haˉ vuiˬ k'oˆ laˇ งูเห่า oˇ naˆ tawˆ e te leh k'awꞈ piˍ chi fiˍ fiˍ te fiˍ puiˉ ve hk'e k'ai ve le. Yoˬ leh haˉ vuiˬ k'oˆ ve le. Yoˬ leh haˉ vuiˬ k'oˆ naˍ le hk'e k'oˆ le naˍ งูเห่า ehˍ, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve mehˍ le. Vuiˬ chi teˇ yanˇ le htawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ chi yehˬ haˆ maˇ gaˬ maˇ heˆ kaꞈ le awˬ tawꞈ ma haˆ maˇ yuˬ baˬ g'a ve law k'o, suh ve mehˍ le. Haˉ vuiˬ k'oˆ ve yoˬ laˇ, cawˇ laˇ งูเห่า ehˍ, oˇ awˬ yawˇ chaw kaꞈ maˇ kawˆ puiˉ le. Vuiˬ chi teˇ yanˇ le naˆ tawˆ e te leh, chaw htawˆ a te lawˇ k'awꞈ piˍ paˇ e te chi fiˍ fiˍ k'ai ve le hehnˇ jaˇ ve mehˍ le awˬ tawꞈ ma le งูเห่า k'oˆ ve le. Oˇ ve htawˆ leh awˬ hawehˬ paˍ suh ve ceˇ k'oˆ ma awˬ pi aꞈ โทรศัพท์ te chehˇ a ve vuiˬ htawˆ laˇ ve k'oˆ leh awˬ pi kaꞈ chaw aꞈ ca leh haˆ ca gaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'aꞈ mi awˬ lawn ceˇ nyi ma suhˍ kanˉ maˇ te shaˉ leh heˍ law ceˇ le. Shaˍ tiꞈ te mehˍ le heh puiˉ hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ le vuiˬ naw haˉ vuiˬ le yoˬ laˇ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ mehˍ lehˬ kaꞈ teˇ yaꞈ heˆ le lehˬ law k'o, งูเหลือม k'oˆ ve laˇ lehˬ law k'o le oˇ ve law k'o lehˬ chaw shaˍ kaꞈ caˇ ve mehˍ le chaw aꞈ kaꞈ hehˆ dawˬ g'a ve mehˍ a loˬ kawˆ jaˇ le vuiˬ chi teˇ yaꞈ heh puiˉ heh hk'aw lo le ca caˇ g'aꞈ caˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te le vuiˬ chi gehˬ jaˇ mehˍ vaiˇ jaˇ mehˍ le shaˍ leuˉ leh haˉ vuiˬ law k'o chaw aꞈ kaꞈ maˇ hpaw le vaꞈ leh teˇ pawˆ teˇ pawˆ htawˆ a laˇ la ve hk'e te leh vuiˬ naw kaꞈ teˇ yaꞈ le awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve le vuiˬ naw kaꞈ teˇ yaꞈ mehˍ le hk'e k'o ngaˬ hui aˉ k'aˉ tzuhˬ maˇ k'oˆ le yehˬ k'a hk'aw htawˇ kaꞈ le keh keh leh hk'a dehꞈ teˇ gu chehˇ le vuiˬ teˇ hpaˍ hpaw chehˇ la ve mehˍ le awˬ tawꞈ ma hehnˇ ve vuiˬ mehˍ le haˉ vuiˬ maˇ k'oˆ, vuiˬ law hpui k'oˆ laˇ, vuiˬ naˆ maˇ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'oˆ leh vuiˬ naˆ ceˇ haˉ vuiˬ laˇ vuiˬ naˆ k'oˆ ve ceˇ vuiˬ naˆ oˬ le. Eˬ le maˇ k'oˆ cawˇ law k'o kaꞈ k'oˆ cawˇ tuˬ gu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Vuiˬ naˆ k'oˆ ve ceˇ, vuiˬ law hpui k'oˆ ve ceˇ vuiˬ law hpui yoˬ laˇ งูเห่า laˇ, vuiˬ law hpui kaꞈ k'oˆ ve ceˇ vuiˬ law hpui ceˇ mehˍ le. Eˬ le, vuiˬ luˉ k'u kaꞈ k'oˆ ve ceˇ vuiˬ naˆ kaꞈ k'oˆ ve ceˇ, hk'e te leh kuˬ ve maˇ shu daꞈ law le. Vuiˬ law hpui kaꞈ k'oˆ ve ceˇ haˉ vuiˬ kaꞈ k'oˆ ve ceˇ, hk'aˬ teˇ g'aˇ cawˇ naˍ maˇ shawˍ le htaiˇ hkawˇ law k'o งูเห่า k'oˆ ve naˉ งูเห่า le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le na piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˇ awˬ chaw aꞈ mawˬ a k'o le maˇ kawˆ puiˉ ve k'awꞈ piˍ ngawˇ e hk'e te leh chi k'awꞈ piˍ oˉ k'oˍ suhˍ lonˉ chi hu k'ai puiˉ ve paˇ e te leh le งูเห่า k'oˆ ve le htaiˇ hkawˇ law k'o le awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ mehˍ le vuiˬ chi kaꞈ vuiˬ law hpui kaꞈ yoˬ le awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve le hk'e k'o ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ a shaꞈ k'oˆ kaꞈ a loˬ le, nyi nyi sheˍ yaˇ nehˬ a shaꞈ kaꞈ 30 hk'e ceh tiˉ heˆ le vuiˬ htawˆ leh suh ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Peuˬ taˉ leh le mawˇ tawˇ ve โรงงาน teˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ te caˇ paˍ le chaw 600 g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ โรงงาน hk'aw mawˇ tawˇ chehˇ ve le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi mehˍ nawˬ hui kanˉ te la ve โรงงาน hoˆ e ve yoˬ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, chaw 600 g'aˇ hpaˆ kanˉ ci heˍ ve ceˇ. Oˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nyi a nyi sheˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ โรงงาน lonˉ chi hoˆ ve kaꞈ g'a hoˆ baˬ e ve aˬ ma te le k'oˆ k'o le, mawˇ hk'a dehꞈ hawˇ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, caˇ tuˬ tuˉ k'o maˇ caˇ maˇ hpehꞈ leh hk'e a heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ maˇ hawˇ g'a ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Laˇ hu aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ haw chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a jaˇ k'oˆ ma chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hk'a dehꞈ maˇ hawˇ g'a ceˇ le. Hpu kaꞈ ca haˍ ve htaꞈ pa taw, hpu shi kaꞈ yehˇ maˇ pun ve htaꞈ pa taw le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ maˇ vuiˬ kaꞈ awˬ piˍ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ a ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le, caˇ tuˬ awˉ lawˉ naꞈ baꞈ teˇ teh ve naˉ le, oˇ hk'e k'ai ve mehˍ le. Heuˆ gaˇ kaꞈ le, caˇ tuˬ a tcuhˉ a yiˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ naꞈ baꞈ teˇ teh ve naˉ. Hk'e k'o caˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ hawˇ g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ le hpu cawˬ paˍ maˇ heˆ law k'o, teˇ nyi pun teˇ nyi ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o Laˇ hu aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ hk'a cawˇ e hk'aˆ ve mehˍ le. Hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo le Laˇ hu aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ teˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ htaˇ gaˬ k'o haˍ jaˇ le laꞈ meuˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ tawˆ paˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ paˍ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o neˇ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o le awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'a suhˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haꞈ g'awˇ a laˇ k'o lehˬ, le mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a jawˬ e k'ai ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o mawˇ vuiˬ paˍ maˇ maˇ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ k'o hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw hawˇ g'a maˇ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Le hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ la k'o le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw hk'aˬ ma maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ le hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ, caˇ daꞈ dawˬ daꞈ veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Laˇ hu aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ hawˇ la le. Chi teˇ hkui awˬ te kaꞈ a tcuhˉ leuˉ a heꞈ le. Hk'e k'o awˬ chawˇ awˬ te hawˉ paˍ chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ haˆ te hawˇ la mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ te leuˉ maˇ heꞈ mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ te hawˇ ve chi teˇ hkui 20 saiˍ hpaˆ teˇ cawˬ law k'oˆ ma awˬ chawˇ awˬ te hawˇ paˍ naˉ le. Hk'e k'o awˬ chawˇ awˬ te hawˇ la ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ mehˍ lehˬ ve awˬ chawˇ awˬ te hawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, te lawˆ ve 3000 baꞈ chaw 20 30 hawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ awˬ mehˍ mehˍ lehˬ te hawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo haˆ te hawˇ la mehˍ le. Awˬ te kaꞈ leuˉ heꞈ leh le, caˇ tuˬ hpawˇ maˇ maˇ law, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpawˇ tuˉ k'o a tcuhˉ maˇ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ veuꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ ve maˇ maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ te kaꞈ leuˉ a heꞈ le, 150 lawˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o maˇ biˇ heꞈ naˉ le, teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ tawˆ e ve kaꞈ cawˬ leh le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ 17 nyi taˍ leh 19 nyi 1 ha pa January ha pa yoˬ. Peuˬ aˉ k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh bon pawehˇ lonˉ te ve kaꞈ 22 nyi taˍ leh 25 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ te cawˬ heꞈ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ paoˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ le, saˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o mehˍ suiˉ hpawꞈ taˆ la tuˬ yoˬ. Mehˍ suiˉ awˬ maˇ gaˬ heꞈ htaˇ mehˍ hk'aˬ caˇ te aˉ k'o venˇ paˍ pawˇ te k'o mehˍ suiˉ awˬ le nuˉ awˬ va ve teˇ caˆ taˆ e ve le. Kuˇ suiˉ awˬ k'ai ve le, คนสวย k'oˆ ve le, mehˍ suiˉ awˬ na awˬ nuˉ awˬ le, ห้วยขี้เหล็ก ma, ห้วยหมากซ้า le, บ้านย่านาง te aˉ leh nuˉ awˬ na le kuˇ suiˉ awˬ taˆ e ve mehˍ le. Suhˉ awˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi 25 nyi htaˇ law k'o kuˇ suiˉ awˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo bon maˇ tuˬ k'ai a ve le. Ngaˬ k'o hpehˇ yawˇ ca hawˇ e ve naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ leh hpehˇ yawˇ kaꞈ ca hawˇ e ve le. Laˇ hu yaˇ kaꞈ ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ e ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nuˉ kuˇ suiˉ awˬ le, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ a mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pfuhˇ e laˇ tuˬ yoˬ le, ca yuˬ laˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ peuˬ aˉ leh le, 25 nyi awˬ hk'aw lo nawˉ hkiˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ mehˍ le. Bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ nawˉ hkiˇ hpawˇ kaꞈ le, hk'e te leh awˬ bon yehˬ naˍ baꞈ 10 kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ le. Nawˉ hkiˇ hpawˇ bon yehˬ laiˉ maˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o 25 nyi law k'o le nuˉ awˬ g'aˆ tzuhˇ hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ a loˬ. Htuꞈ daꞈ e leh le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ g'aˆ tzuhˇ hpawˇ maˇ g'a laˬ oˬ mehˍ le. Kuˇ suiˉ awˬ ve awˉ lawˉ k'oˆ laˇ leh nuˉ eˍ g'a k'oˆ piˇ awˬ leh nuˉ g'a k'ai ve le. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ka tiꞈ g'a yeˬ ve naˉ le. Hk'e k'o nuˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Peuˬ aˉ leh le, 11 ha pa awˬ hk'aw lo 29 nyi law k'o meh meuˇ nawˬ e caˬ suhˉ caˇ ve ceˇ le. Meh meuˇ nawˬ e kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ ma hk'a dehꞈ kuˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh 15 nyi htaˇ 11 ha pa law k'o kaꞈ le, aˉ cuˇ ciˇ hk'aˇ awˬ le nuˉ awˬ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ le. Aˉ cuˇ ciˇ hk'aˇ awˬ le paw luˉ caˬ lawˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve geh awˬ laˬ tuˬ yoˬ le. 15 nyi 11 ha pa htaˇ le hk'e te aˉ leh, teˇ suhˉ cawˬ heꞈ k'oˆ ma le awˬ nyi maˇ nawˇ le nuˉ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve k'oˆ leh k'ai tuˬ ve le. A ma naˍ hk'aˆ k'oˆ ma le saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ nawˇ le. A ma hk'aˆ k'oˆ naˉ nawˬ paˍ. Oˇ paw luˉ Daˍviˆ geh k'oˆ ve, maˇ heˆ awˬ pa taw Daˍviˆ geh awˬ ve a ma hk'aˆ k'oˆ naˉ. A ma hk'aˆ k'oˆ naˉ. Haˉ, pa kaꞈ poˇ maˇ heˆ, caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ ve k'oˆ ma suhˉ 11 ha pa htaˇ a ma hk'aˆ k'oˆ naˉ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ ve a ma hk'aˆ k'oˆ naˉ 11 ha pa htaˇ. Haˉ, maˇ heˆ 11 ha pa htaˇ. Teˇ yaꞈ na k'o teˇ yaꞈ hk'awꞈ. Awˬ pa taw Daˍviˆ geh awˬ k'oˆ ve. Ngaˬ biˇ k'awꞈ la leh maˇ nawˇ leh le, uˉ nawꞈ neh kanˉ maˇ te-o leh, heˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, a mawˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ k'awꞈ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi tuˉ k'o, nawˬ le kuˇ suhˉ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Nawˬ kaꞈ mawˬ daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˬ suhˉ caˇ bon chi pawehˇ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'e te leh, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ kaꞈ tiꞈ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ naˆ tsuhˇ feu k'ai-o le teˇ g'aˇ ciˉ aˉ law k'oˆ ma le a lo, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ kaꞈ luˇ e puiˉ ve le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, mawˇ saˍ laˇ kaꞈ maˇ g'a feu piˇ kaꞈ ciˉ aˉ kaꞈ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ k'awꞈ feu laˇ le, taˇ dawˇ haˍ le, shawˉ pawˍ k'awꞈ feu laˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ caˇ awˬ ma naˬ, cawꞈ naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, uˉ hpu hpeuˇ uˉ k'oˍ naˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon le chaw le, uˉ hpu hpeuˇ uˉ k'oˍ naˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon mehˍ le chaw le. Hk'e k'o ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve le, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ ve le teˇ hpaˍ awˬ pon mehˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ meˉ g'a shaˍ le, sa taˇ poˬ mehˍ le, 1800 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ bon jaˇ le. Facebook fan page hpawˇ, YouTube hpawˇ, 700, 800 g'aˇ hk'e taˆ la law le, YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'awꞈ meˉ YouTube hpawˇ ve awˬ lawn g'a shaˍ le, vuiˬ naˆ k'oˆ ve ceˇ le, vuiˬ luˉ k'u k'oˆ ve ceˇ le, vuiˬ law hpeu kaꞈ k'oˆ ve ceˇ le, OK ceˇ, vuiˬ luˉ k'u k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o vuiˬ naˆ k'oˆ ve mehˍ ceˇ, a pi na le k'oˆ le, laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ k'o hpeu laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Caꞈ co AS Laˇ hu KD le, a pi na le k'oˆ leh ceˇ haiˉ awˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ, mvuhˇ cha kaꞈ maˇ chiˆ gawˬ leh chehˇ sha jaˇ mehˍ ceˇ oˬ le, daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e htaˇ lehˬ le, caweh ruˉ si awˉ poˆ kaꞈ le, kawˆ kan ka k'oˆ leh aˉ nyi htaˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon htaꞈ ceˇ haiˉ lo g'a mawˬ daꞈ ve mehˍ ceˇ yoˬ le. Aˉ nyi saˍ caˬ hkaˇ bon ceˇ haiˉ awˬ k'ai a ve yoˬ le. Aˉ mehˉ htehꞈ k'awꞈ la ve, ngaˇ k'awꞈ biˇ laˇ leh ngaˇ nyiˇ hkeh g'a k'oˆ chehˇ mawˬ le, pa kaꞈ hoˆ teˇ hkeh ve a laˬ hk'e 2 kiˇ lu ceˇ. A shu teˇ g'aˇ ngaˇ saˍ g'uiˬ loˉ ve caˇ gaˇ la k'o le, haˆ htaˇ laˬ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ hawˇ ve ceˇ le, a suhˆ teˇ pawˆ caˇ ve naˉ 17 kiˇ lu hpaˇ ve teˇ hkeh awˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ ngaˬ piˇ kaꞈ le, g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. A pi na le kaꞈ dawˇ hk'am kaꞈ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ kaꞈ caꞈ deuˬ Laˇ hu le, caˬ bon le, MP kaꞈ liˇ su, caˬ mvuhˇ kaꞈ dawˇ kaꞈ le, awˬ bon jaˇ le. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ, hk'e k'o Facebook paˇ awˬ ve kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. มีใครรู้จัก ceˇ saˍ laꞈ maˇ oˬ, maˇ g'a vuiˬ ve, a ma k'oˆ leh maˇ g'a vuiˬ ve maˇ suhˍ taˍ, maˇ g'a caˇ k'o suh. Oˬ, maˇ g'a vuiˬ ve awˬ maˇ suhˍ taˍ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a caˇ k'o suh la ve mehˍ ceˇ. Yaꞈ yaꞈ k'oˆ yaꞈ le, maˇ g'a vuiˬ k'o, maˇ g'a vuiˬ k'o awˬ maˇ suh le, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a caˇ k'o suh la ve mehˍ le. Oˬ, huiˍ hkawnˍ mvuhˇ, huiˍ hkawnˍ mvuhˇ hk'aˆ ceˇ le. Hk'aˬ teˇ nyi leh huiˍ hkawnˍ mvuhˇ hk'aˆ caˬ suhˉ caˇ ve, huiˍ hkawnˍ mvuhˇ hk'aˆ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ pa taw Daˍviˆ hk'aˆ awˬ le, huiˍ hkawnˍ mvuhˇ hk'aˆ ceˇ mehˍ le. Oˇ k'ai tuˬ yoˬ. บัตรคนจนถูกล็อก ต้องไปแก้ไขที่ไหน บัตรคนจน kaꞈ lawˆ laˇ ve le a. บัตรประชาชน oˇ ve a, แถบแม่เหล็ก le บัตร chi le, nawˬ hui teˇ ha pa le le yehˇ jaˇ k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ บัตรแถบแม่เหล็ก oˇ ve shu, oˇ ve a ma k'oˆ le, awˬ hkui a caꞈ keu teˇ yanˇ htaˇ awˬ mehˆ maˇ g'aw laˇ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o บัตร piˍ jaˇ laˇ k'o g'a ca pai ve le, บัตร awˬ suhˉ g'a ca htawꞈ e ve, teˇ ha บัตร peuˬ ve le, บัตร ca htawꞈ e k'o naˉ le, a ma te le k'oˆ k'o, mehˆ ve leh luˬ e ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ peuˬ leh ca htawꞈ e k'o maˇ peuˬ mehˍ le. 10, 20 baꞈ e peuˬ ve naˉ, oˇ บัตร keu tuˬ ve พลาสติก ehˉ keu laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, บัตรคนจน kaꞈ ถูกล็อก ve ceˇ oˬ. Huiˍ hkawnˍ mvuhˇ hk'aˆ ceˇ le, cawˇ jaˇ le, ngaˬ kaꞈ leuˇ ve k'o, a lonˉ nawˬ nehˇ maˇ daꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, mehˍ haw shawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve laiˉ nyi gaˬ ceˇ. Ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, maˇ laˬ le, tsuhˆ jaˇ haw jaˇ leuˉ kaꞈ maˇ heˆ le, gawˬ lehˬ chehˇ sha naˉ chi teˇ tcuhˉ chaw guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le. Le, awˬ pawˆ, awˬ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ ceˇ, awˬ pa taw Daˍviˆ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ ceˇ mehˍ le, awˬ pa taw Daˍviˆ geh awˬ k'o Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ mehˍ ceˇ. Le Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ ceˇ caoˬ ceˇ mehˍ le, awˬ hkeh le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ k'awꞈ kaˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, maˇ cawˇ kaꞈ cawˇ tuˬ k'awꞈ gu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naˍ leh haꞈ shaˉ piˇ le teˇ g'aˇ le le.